Der sit gewoan in hiele bult wetter yn. As je hjir in gat yn boare, dan fleant der in hiel soad út. Ja. Oh, wat in sneu gesicht sa. Ja, it is in bytsje tryst. Ja. It begjint ôfrûne snein noch sa moai. Under grutte belangstelling wurdt it skip út de Blokhúspoarte tild en nei de Prinsetún ta riden, dêr't it te wetter litten wurdt. Gau dêrnei is al te sjen dat it skip net hielendal wetterticht is. Om de krekte oarsaak hjirfan te finen, is it skip juster wer út it Biskopsrak helle. Hij ligt achter al een beetje uit het water en voor ook al een beetje uit het water. Myn eigen teory is dat dy boaiem is fan papier maché. En dêroerhinne sit in hiele sterke coating. Mar goed, dy coating dy hat it wol holden, dat is it probleem net. Mar asto, moatst dy foarstelle, asto op myn hân, ja, as ik dit coate wol, dit stik, mar hjir sit al in gatsje yn de basis, dan spuist daar gewoan de coating trochhinne. En dat sjochst hast net, want it binne hiele lytse gatsjes. En dat is tink ik wat der gebeurd is. Ferskate skoallen en wiken hawwe meiwurke oan de bou fan it skip. Doel fan it projekt wie om mei-elkoar te bouwen oan in dream en te ûnderfinen dat it ûnmooglike mooglik makke wurdt. Winters wol dêrom seker wer farre mei it skip. Wannear't dat wer kin is ûndúdlik.